Thamoygi lakadi kanglapat kumle, hakchang magi kayati saru yaudra gumle. China se maichak se kokpangamloi. Singe leirang athoibi, kaide leikraba thamoygi leirang. Pamel gumleplamba mahakto, lamdam kaida chatkrabano. Imi phauba aigi oige fangdrabra. Aheng tanglaw tenglakan pakhang maha mikap thoklak laduna mamit ado ngangsangang laichil bahat ke khanki male tapna hogatuna makhujin sangdolaklaga laichil gi makhori mapada lamna ba hotnaki adubu kana khangda thamliba thamoygi kana udra kachin adudagi thoklakpa nungshiraba khonjelna khamjaki sana Nungshida wafamse mingose kainarido ngasidi nang khangda ai khangda phateda miyoiba thamoi adudagi thoklakhiba khonthok aduna luching masagi makhut phabaga loinana makok aduda paisili amukso sawi amukso wakhal khalli thamoina insilakpa minungshiga wakhalna kapsilakpa langa soknabada ma ngamdraduna machinda solakle Nangbu hatpadi lakini. Ay nangbu hojimo hatpadi ngamdre. Ay na nangbu hatpalak pamikop ado. Kuya thamba sana niro. Matam khara wakal pathagi. Ay wari. Ay na lak pamikop ado da nangga ega kanana ngamba haiba duso yingasi. Nang nangamle ay buhalo. Ay nangamle nang buhatki. Hayram ka adudagi di lairadana mafam ado magtadagi mangkri. Karigi lakminaraga mathanata hundok lambra nuja mahakto. Thokhiba thaudokni hantar ani adubu tamthina halaba matung naitom lairiba khangpok aduda migyeng tarakpani. Matang aduda khonjel ama tai haiduna thoiba yengladuna leiramle. Madu ubada sakhi sauna sachangsilakpani. Thoiba misak ado ubada pakat kibana magi nupigi manakta chinsili nupi tabra memcha su afing afai oina kaidawrobano khanna mikap thoklak hanglei kari tawri nupa hogaluni thilene as nangi mon base tawranu haibani memcha mahak su prap hogatli tanja adudani manungda sakhi satchanglakpa thoiba thanga ma paiduna Kanano nang kanano haibane? Oh, nakoiso halam matari dana. Thoiba memcha da tumingna. Nupi, nang chenkro. Chalo, nang chenkro. Memcha apang minupi amanate. Kazik haibada mana hena gyan tabani. Hanna yenglam chentokre. Sakhi ngangladuna paisilai. Adubu thoibana sakhi gi lingjum adwaida thang aduna yankre sakhi su sauna mamit sat ngangsilaklaga thoibabu makhori khangmet metki masada leiramba pangal pumna mak chingthoklaga khudakta hatokhibani memchadi thiba khangkhidre karomda kada yauna chenkhrbano haibaso tanugi hakchang pamkhatuna sagol mathakta hapchili Loya tanubu magi mayum tamna purakle kana khangjingai kana amana ujingai mayum yauraduna magi kada pusilaga ningthi nahi fale mama mapana khangdanaba magi arolba kadani pusilakliba saktam ado kairare machin adusu ngaure loya nungaita tanung mahakpu yengladuna matam khara potharoko Matang chabada soidana amuk hana hawalauko. Hayramduna ka adudagi thokre. Numit aduso adumna awaba na poloy oy loikredo. Lakle matang haiba numito. Adubo karamba anawba nungayba yawal ama purakadawriba. Natragana mungfam oyna puraktawribra. Laichil mikap thoklakpada luching leiramdabada ma khalude thabakumba chathokhibo oiramgani haina khanduna masa ado satsengdoklaga thoklakle
Luingam mapanda kari khara chamladuna leiramba adu ubada lechilna kawi. Ima, onthokna ngankreda. Ganre ne, thenglini chanupi. Ichanupadi hagot khrabra. Hagot khraba male kadadi lehaude. Haima, karam kantapu thokiba chatla. Aidi uhodi ne. Ado chanupi, nang kanagi machara. Aikoina phajana so hangaudre ne tawrise. Lechil thoi haiba horakpadani. Maningdagi ningsena. Ichanupi siro. Marang selungmagi machanupi nini. Lechil amadi luingam chapmana na yengthorai. Lechil di angakpa amaga loinana yengthorakpani. Leplamle ningsenga moiranga momo noktuna. Lechil moirang ubada aduma khangkre. Mabu lauba ningthawna tharakpani haiba ado. Moirangna Thoibi, nangna mafam khangda chatkibada ai kayang wai khangbra. Nang sibu karamna ngangnagadagene. Lechil sajinaba minok amanok lae. Mikup aduda magi mapanatte haibaso haikide. Luingamna Moirang, chak ising chakrasine ko. Moirang noktuna Dong padok lakpani itawgida. Charaga hankiba haiba aduni. Ningsenga moiranga manungda changkre. Moirang lechilda fairap yenglamlaga changkibani. Luingamna Nangso nahana haide. Ko na haige tawbani ma. Somdana kamdauri. Luching makhoide mansingna leiba umang adu tamna. Makhong ado gam thangladuna lai. Numit aduso asum thoklo tambana demansing ado punna leirami. Makhoi taruk ado kari waribu tawriba. Luching makhoi mamangda saleb lai. Khabana Oi, nang aikoina pikiba thabak ado tasegna pangma ngamlaroidra. Luching nofetawna wa matangangda gam changsilaklaga Khabagi makhori ado khangmet metkiduna laktana langi. Khabasu ujaw amada yeiraga tai. Sakhi khangkre Luching sakti amuk hanjille haiba. Khaba ningthina hawatpa nangdringai Luching satpai silaklaga amuk metle. Khaba mamai mame ngangsang silakle. Luching karemdana. Ngakha. Adukson manoinaso aiba singnaba. Nakhut aduna aigi khawri metkiba sasai. Khaba wana. Thado Luching. Ai lale, thado. Sakhi so haijilai. Luching gakpiro, mabu thadokpiro. Luching fadyeng thoraklaga Sakhibo magi masana laktana kanthatkhi. Leimai thakta uptuna Sakhi sutai. Luching khabada metlamba khod tamna thadokre. Mathangni cheksalo. Nangbu hatpa kaishu leite. Khaba lok ado khuduna. Adubu madi aikhoigi yeknabane Luching. Ai khangi. Aina hatkani. Adubo aina hatringai nakhoina wangang mangam lei khanglaba. Mathangdi wa ama hairamdai cheksinsi. Hairamduna mafam adudagi amu gam thokre. Khaba sauna hojiktada thauna fudoraktuna. Masi aina tanaraga hatoknani ko. Nang yengudana aikhoina torokpa. Konung nangan thoi yamna thuna lakle. Majaibe mamahaki ka tamna karakpani. Langlen so nga thoi ubada. Mai pakle. Mai pakle. Leje siram lapsu yare. Aduna aigi so apamba noina biba tabani. Mafam masigi leima oiduna. Aigi yathangda chatpa ai pame. Langlen nofe tawduna. Aina ohendradi. Konung asigi minai fawba. Aina ohendrabadi karam tawba. Wahai aduda wafam adudani nganthoi munna yenglakpa. Kari haining libano khangdraba wahai aduda khangma ngamnaba yenglakpani. Adubo mabu khasik singnare haiba adumadi khangmana ngantoiso. Konunggi minai fawba oheloiba. Aigi ifamda yauriba aingonda yauriba sakti ase karisu khangdabai mahongnine. Mafam asida nangbu ut olhanduna hatpa ngame haiba
Nang khangdrup haina makhot aduda yetliba fi ado satlok thorei nang haude tungda lotuna pairamba thangsang amana nganthoi gi makhot ado fatka khiba nganthoi khudakta tawrakpa thawong aduda ikhang khangna kanna laurei ima ai khut kakre ai khut yaudre langlendi mi usata faini yengduna ai se langlen haiba gawra male law nangna penjriba fawba lawro nganthoi na hoima mana lawba ado tabada manakta leiramba manai masen kaya majaibe magi thong hangdokladuna changlai ining thauna mang tharakpani langlen thawa isa sada majaibe ma amabo pap chelaba makhut asina hekta tharakpa naram chat adunani aina nakut kaknise ning thauso ngakna thoibi karino tawriba sibo mapada yengladuna langlen oidaba semjinba wahai haizilai biu setaba konungi leima oini kaina aile yaroi hairubei maya sida kupak asina thajilakpani ningthauna adudi nangna phangliba chairak ado matik chabani thoksi inaisa hairamladuna loina thokre leimarembi hathurap changlaklaga langlen nangna tawriba ase karino ha langlen khumda lei nganthoi na leimarembi nangi apama thabak pangringai ikhut ase kakre aigi sakti loina mangli arema loina tare haiduna hek lawa makhaiso kapthokre leimarembi sauna namaduga manaine nang aise kanano khangre leimarembi aibu thausadaba aigi mibu nangna taraina majaibe malanglen thangado thangdoraktuna leimarembi gi mangak samapada thamlai tapnaso yamna mona hairakpani thangta ningthina haitraso mi amagi mangak kakpadi ningthina hai nangna leimarembi oiraga kari tawba aidi kanano yare nangna aibu ngamna pala ise henmankhre hojikti aina haiba ingadaba haina tapna thilakpana leimarembi gi ngapsam adudagi ikhen khara tablak chenthare leimarembina nang yam thuna hanto ai saurura napaldi hojima lelo haibra leimarembi ngasidi majaibe mahaki mangda lemna tare do lale thangdo amta thangtho majaibe maso thangado thangthakhraga leiduna jangsin magi famungda git famthai nganthoi chatkhrocho mafam masida nang amu hana laklano karigumba hek laklaba nangi thawai adusu yauna aina lawgani aduga leima nangsu chatkhro ai kokse ngahakta pothage haiduna longna phamung aduda haithakre nganthoi pujaga so haifet yengna duna hogolaga mafam ado thadokladuna thokre akakpa makhut adumadi ka aduda tahore hojik thengsilaklaba phawba luchingda laktaba aduda pakhatpa horakle leichel kari tawkhrabano khanna pakhatcharakpani matang aduda moirang changlaktuna leichel moirang ubada makok nole aduga tapna ai chacharoi lamdam asida aiga kana amaga lakhibani kana aduga loinadana mafam asidagi ai kaidawungda chatloi haiba indabini haina chaigisu chayo moirangna leichel lamhengano chattabi yaroi ining thawna aibu asuk thajana tharaklaga aina nang puda halladi aigi mai kadaida thamu haibano moirangdi pangdabani asonmani haikibadura selungba aigi su chatpa ngamloi misak aduga natana misak ama haibadi nupa adura madi mafam ase thadokre nangbu pamdi haiduna samadon ayangba ado mana halamle haijinmani panghaida khara manaba haiduna adubu matang aduda leiriba mawong aduga mana haidorakpa mawong aduga yamna chusina khibana leichel non tharama makok non khalak
Hajinmani panghaida lechil non tharama makok non khalai aduga ngaknaso selungbabu hanana ma khangbibra karigi khangdani nangi samadonbu mahakna aigi mitmang maktada hatkribani haribu wafamada thazade adubu amukso thajarogi ngamde maramdi mahakti demanni wakhal leplamloi haina khali hojikso nungshiba yaudabra nate ekhoi miyoibagi mina hairakpa wafamda ka hena thajaruba aduni kari haiba samadon ima babungdi ima babung moirangda leiba ngamlaroi haiduna umangda chatkredo lechil ngakna ha kadai umangda aise chatke asengmara selumba hojimuk chalase kaido birige haina mang thakre moirang khajik noktuna thoklakle ningshenda itaw ichase pukrage masana yare nupa macha do ichaga hongri mana ichabu moithem tawduna pukhibani hojikti maso mafam mase thadokre pau phangje ningsena aya lakcheida aduga manaka toksinnabaneba ha hoi phare itaw ningpiro lechil jangselakduna ipa ima nachase amu chalukhige nongma mu lake ko haiduna khurumi lingamdi kadomdagi horakpa milu pirangno milu anigi karaktagi nantharakpa mikup ama laklambase masada inung nungaiba mani yum ase thanhanbagum sukhalure tapna so harai ichanupi ima khoidi nungai hauroi daurida yum ase yang hanghauga dauri ningsena yareba nang asina ba ichanupi asida amu kapsellare chalo chalo ichanupi lechil so maning hanna yenglamduna moirangi matung ilakle wakhaldadi luchingbu asum asum sauning lakle asuk wakhal yaudaba thabak ama leirabo oirabasu hairamba yabani khalakle lapna chelakliba phagira chen chongbabu phagi yabra haina thamoi adudi khambi mehaurakle yeklakle thamoida amuktadi thengnakhini dana haina khalakpani asum lakpana sagol ani khamduna lerambasu thengnai moirangna amada kakhatkiduna lechilna atopa ama aduda kakhatli ani ado he kakhatkibaga ningthogi manai ama aduk lapna sagol thoraga lakpani moirang hoisu khongfam lengde lakliba lanmi ado ngairibani lanmi aduna yausilakpaga moirangda che ama pirai kari che yengludre mahakna adubu manai aduna chatlamdai mikupta wafam amadi hairami masi pangthokpiyu soidana iningthawna pirakpani hairam mafam ado thadokre moirangso chena paisenki lechilna mafam kaidana aigi ima ipana laikhiba mafam aduda bu aibo ima ipana marumle lamlan madi aigi thamoi khangdaba mikup amagi wakhalda tawba misak oiramle moirang nofet tawduna lao lao ani ado sagol thawduna lakpa ukhrabani loyadi kamdauri thawai yaudraba hakchang oihore mikup khuding laknaduna sanaramba mahakto magi mafamdagi lapnaso chatkre karamba mikupta halakani khanaso ngaijaribani phangkhidra achengba tanja nuja mahakpu khudum channaba tanja asum lakpana makhogi tam yausilakadaure moirang makhut aduna paikhiba chithi faktoklaga pai adubu tharamba wafam adudani mana swai laukhiba iramliba ado ma pangthokpa ngamgadra thazade kari sunate iramliba wafam ado lechilbu hatoklamo haiba wafam asini moirang mami lauthokhiba hanjinduna chithi ado ningthina hapchinkhre aduga mangla thawriba lechilda yenglai somdana kamdauri lingam makhoina leramba ka ado ningthina loisili
ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯒꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯛ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯤꯡꯉꯝ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯗꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ "ꯑꯆꯣꯟ! ꯑꯆꯣꯟ!" ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯤꯡꯉꯝ?" ꯂꯤꯡꯉꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯣꯟ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨꯔꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯦ." "ꯑꯆꯣꯟ, ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗꯗꯥꯏ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯣ꯫ ꯂꯤꯡꯉꯝ ꯄꯦꯟꯗ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤ." ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯇꯞꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯔꯤꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯔꯤ? ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯤꯅꯦꯀꯣ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ. ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯦ." ꯂꯤꯡꯉꯝꯅ "ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ. ꯏꯆꯥ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯦꯔꯤ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯑꯆꯣꯟ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯆꯥ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ." ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯤꯡꯉꯝ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ "ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ꯫ ꯂꯤꯡꯉꯝꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ "ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯈꯤꯑꯣ." ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ꯫ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯂꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯥꯔꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯍꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯔꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ "ꯌꯥꯝꯕꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯝꯕꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯅꯆꯟꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ?" "ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯔꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨ." ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯩ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯃꯥꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ." ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛꯆꯦꯛ ꯏꯂꯝꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯐꯠ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯟꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯐꯠ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯖꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫